যোগাযোগ ব্যবস্থা কইরা সেটা যারা করতে পারে, লোক দেখেই আপনারা মানে সুবিধা মতে আপনারা Bono yachagwi naharthung. Tai chini madam thukriyo, bono tam sana nang sabai koi, bono. Chini media takhukno, tini chwng oro Srirampuro booth committee khanani hinwi phailaikha, chini bubagrani dagimung bai chwng tini oro phailaijak, Tipra Mothani booth committee khanani bagwi. Chwng oro tinta booth committee mankha, tabuk booth committee khawi painani nai, paina digi thangwi tongo. Booth committee 45 constituency ni 34, Pashupati Shishu Niketan Anganwadi Kendro, tai 35, Tuirubamchhara Model Uccho Buniyadi Bidyalaya, 36, Bhubanchhara Uccho Buniyadi Bidyalaya. A tinta jagani booth committee gothon khai tongo chwng tabuk. Hinkhe tinini yagulo khwnabo haino hai chwng Lambuchhara o tai duita booth committee gothon khainai. O booth committee gothon khaimani yagulo chwng pasta booth committee ni bisingtwi khlaiwi kaisa sector swnamjaknai, aboni bisingtwi a jagao chini coordinator rok tongnai, o khoroksa coordinator chwng rinai, o coordinator ni bisingtwi khlaiwi chini o pasta booth committee no o coordinator controlling khainai. Hinkhe chwng amo haino samung agugwi tongo, chwng salbrumno sal choyawi samung khlailai tonglaio. Miyani swkangni diri bo haino Panbua o chwng teibo booth committee gothon khaikha. Amtwi khlaino chwng choyawi je bubagrani naharmung, bubagrani je dagimungno chwng successful khlainani hinwi chwng uansuk laijak. Tini aswkno wngsitung, Tipra, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, aswkno hambai.